Nahadi ko norok manwi mungsa naibini do musung. Nahadi ko sipar o ma, sipar nahadi. O sipar bwswk danger. Omo ukulogo bo bukhuk, bwswngo bo bukhuk bini. Bukhuk kasu kainwi, ukulok bai bwskang bai nahadi ko. Bwswk danger. Sipar war khe borok tei banchi ya phu. Omo ekdom plastic hai se sipar. Abini sal kogwi tongo mijilwi. Nahadi ko. Sipar war khe borok thwi thang pho. Sipar war kha bithi tubi hinwi kai je kunu jabra bwlai no moliwi mono sipar bithi hinwi sawi thewi rina nang hwnkhe se ham phu. Hwnkhe sipar bithi tamo ba bobo ba hinwi hwnkhe a borok thwi se thang phu banchi ya. Bono jeswk da kubuk bai phano tan di choya. Ang tanwi bo naikhe bui sawi, bwrwichwk bwra rok sawi, 12 bosorni damra chukai bai tan khe se bo choo hwnwi sao. Juk kaisa ta, 12 bosor hwnkhe juk kaisa wngya diba? Hwnkhe 12 bosorni damra chukai bai tan khe se bo choo, ang tanwi naimo chobo chokha. Da kubuk khe chono choya, ahai plastic hai soborwi tongo choya. Hadi. Swk danger. Ani bagwi sipar nai tong di, ang nokno phunuk tongo. Nahadi omo. Miya horo minu se manwi thwng tongo. Ang minu no warjagan hwnwi norwi se ma paisio. Nahadi ko. Nahadi ko kirima singcha. Iko. Nai tong dang phunuk tongo, hambai aswng situng. O sipar rok belai no kirima singcha danger, khub hus khe ma tongnai, hambai.